Pujita sombara jani hadameoni. Amin haleluya. Pujita sombara jadi hadameoni. Tahatidak kon mahaporsiautai songon nahitan kon didongata sahaporsiau di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu porsea di dibata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mau palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di dibata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang suhaguguhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matitar bajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di aripatunibon na manaik tu surgo lahundul siamun di bata Jahoba amanai paggogo na suatu dosani disima ibana pay mulak surgo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen apka na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak na umate dohot dihangoluan na sorasuda.
mari kita sasude. Saat ini marilah kita membaca dan mendengar warta jemaat yang ada pada minggu hari ini, seminggu ini. Mohon maaf. Nama minggu ini adalah Advent keempat. Topiknya adalah Tomu ma ibana ni pinarbaga ni Jehovah. Dalam bahasa Indonesia, sambutlah dia yang dijanjikan Allah. Selanjutnya, hari Minggu tanggal 18 Desember 2022, kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop. 1 amplop untuk Huria Pembangunan dan Kantor Pusat, dan 1 amplop persembahan khusus untuk dana sosial atas meninggalnya Sintua Edison Sahat Maruli Silayan beberapa waktu yang lalu. Selanjutnya, sehubungan sudah memasuki bulan Desember 2002, maka kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan tahunannya. Untuk informasi selengkap dapat menghubungi Bendahara Huria. Kebaktian penghiburan. Hari ini Minggu 18 Desember 2002, setelah ibadah Minggu pukul 11 WIB, gereja akan melayangkan kebaktian penghiburan bagi keluarga Nyonya Sintua M. Silayan Buru Panjaitan, Jemaat 0102 RAAP, atas meninggalnya Bapak Sintua ESM Silayan beberapa waktu yang lalu. Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Senin 26 Desember 2022 pukul 10 WIB di ibadah Natal ke-1 akan dilayankan Sakramen Baptisan Kudus anak. Marguru untuk orang tua yang akan membawa anaknya mengikuti Sakramen Baptisan Kudus dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 24 Desember pukul 9 WIB di gereja. Jemaat baru mulai hari ini Minggu 18 Desember 2002 diterima menjadi anggota jemaat baru HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, keluarga Ailman Marianius Sihotang dan Lamria Masni Borus Tumorang beserta 1 orang anak perempuan, Naomi Maureta Francisca Borus Sihotang, dan 2 orang anak laki-laki, Roynaldo Nathanael Sihotang dan Jane Raymond Evander Manuel Sihotang, pindah dari HKBP Bandung Reformanda Bandung Riau Marta Dinata, beralamat di Jalan KRS Sapuran B nomor 6, masuk sektor 7812 Maban Seldim. Barangkali ada Amang dan Inang dan keluarga, mohon untuk berdiri. Oh, nggak ada, barangkali tadi pagi barangkali, tidak apa-apa. Oh maaf, di atas. Selamat datang Amang, selamat datang Idang dan keluarga, selamat bergabung di HKBP Reformanda. Jemaat pindah. Mulai hari ini, Minggu 18 Desember 2002, telah pindah jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, keluarga Tohonan Matondang beserta 1 orang anak laki-laki Mikael Matondang, beralamat di Jalan Waspada nomor 9 Bandung, dari sektor 6 Cipaganti pindah jemaat ke GKPA Resort Sipiro. Selanjutnya pengumuman untuk khusus para halado ini, besok Selasa tanggal 20 Desember diundur masuk pukul 6:30 WIB. Perayaan Natal dan Tahun Baru.
Christmas Caroling ibadah sore. Hari ini Minggu 18 Desember setelah ibadah pukul setengah 5 WIB akan dilaksanakan perayakan Christmas Caroling. Gereja mengundang jemaat untuk mengikutinya. Selanjutnya berita Natal seksi perempuan. Rangkaian Natal seksi perempuan HKBP Bandung Reformanda 2022. Bakti sosial tanggal 12 Desember 2002 telah dibagikan 74 paket sembako untuk warga sekitar gedung gereja persiapan HKBP Lembang. Dan pada tanggal 13 Desember 2002 kunjungan dan ibadah bersama di Rumah Pemulihan Victory Outreach Lowisari Bandung. Ibadah dan sukacita Natal pada hari dan tanggal Kamis 22 Desember 2002 waktu pukul 4 sore sampai dengan selesai akan diadakan ibadah seksi perempuan Reformanda. Dihimbau untuk ibu-ibu dan keluarga untuk menghadirinya. Mulai. Selanjutnya ini ucapan ulang tahun kepada saudara-saudara yang berulang tahun pada hari ini. Silakan yang ulang tahun untuk berdiri pada minggu ini biar kita doakan bersama-sama. Terima kasih. Ini adalah firman Tuhan untuk yang berulang tahun. Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Dalam bahasa Batak, martua maganuk, nama kabiari Jehovah, namar parange di aka dalanai. Boleh silakan duduk kembali. Selanjutnya kita akan melihat keuangan pada minggu-minggu ini. Gereja kita telah menerima uang sebanyak Rp29.096.500 untuk pembangunan Rp1.033.500 dan untuk kantor pusat sebesar Rp2.053.000. Lain-lain sebesar Rp5.497.000. Demikianlah warta jemaat pada siang hari ini. Marilah kita bersatu hati untuk berdoa. Ya Tuhan kami, perkenanlah kami memuji dan mengucap syukur atas segala berkat-Mu, sehingga kami berkesempatan mengikuti kebaktian minggu secara langsung di gereja-Mu ini maupun di rumah masing-masing melalui live streaming. Dalam kesempatan ini kami memohon agar kiranya Tuhan memberkati pemerintah negara kami, mulai dari presiden sampai jajaran paling rendah, agar dapat memimpin kami dalam kehidupan berbangsa dan bernegara dengan baik, aman dan sejahtera. Kami juga memohon agar kiranya Tuhan memberikan bimbingan kepada pimpinan gereja HKBP beserta segenap para halado dan jemaat HKBP dimanapun berada, agar kiranya tetap bersatu padu di dalam ikatan kasih-Mu dalam menyambut sebuah era baru di HKBP, berkenaan dengan pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP. Kami juga memohon agar kiranya Tuhan memberikan kesembuhan kepada seluruh jemaat-Mu yang terkasih melalui tangan dokter dan para medis, maupun obat-obatan dan makanan yang dikonsumsi, dan secara khusus kepada Amang Sintua SR Sibarani, Nyonya P. Panjaitan Buru Nadeak, Nyonya RS Siombing Buru Pasaribu, Nyonya Siturus Buru Tambun, Nyonya TS Sutauruk Buru Luban Tobing, Nyonya L. Siombing Buru Simanjunta, Amang M. Simbulon, Nyonya S. Simbulon Boru Pasaribu, Nyonya T. Manulang Boru Tambunan, Nyonya Tampu Bolun Boru Samosir, Amang D. Pakpahan, Sintua Nyonya Pakpahan Boru Tampu Bolun, Amang A. Manulang, Nyonya Sinaga Boru Nababan, Amang Sintua KM Panggabean, Nyonya Sintua CL Situmorang Boru Pakpahan,
Nyonya Siregar Boru Aritonang, Nyonya Huta Barat Boru Siregar, Amang WHS Tampu Bulun, David Tampu Bulun, Amang Sintua Panggabian, Nyonya R Sinaga Boru Siburian, Nyonya S Sinaga Boru Napitupulu, dan anak Tulus Doan Purba, serta jemaatmu yang belum sempat kami sebutkan namanya ya Tuhan. Demikianlah juga anak kami Timothy Simbolon, agar kiranya semakin lancar berkomunikasi. Kami juga memohon kiranya Tuhan juga memberikan berkat-Mu kepada keluarga jemaat-Mu yang merindukan anak maupun para anggota jemaat-Mu yang belum memperoleh teman hidup maupun pekerjaan. Tuhan, kami juga memohon agar HKBP Persiapan Lembang dan HKBP Persiapan Sumedang kiranya dengan berkat-Mu yang luar biasa itu mereka memperoleh izin dan berkesempatan membangun gereja sebagai tempat peribadatan sesuai dengan dambaan para anggota jemaat-Mu selama bertahun-tahun. Kami juga memohon berkat-Mu kepada seluruh para haladu HKBP Bandung Reformanda, baik para haladu tahbisan maupun para haladu non-tahbisan, dalam segenap kegiatan dan pelayanannya, serta tim penyiaran dan multimedia yang menyelenggarakan live streaming atas kebaktian ini, maupun pegawai, petugas satpam, dan office boy. Kiranya Tuhan juga memberikan berkat juga kepada Amang Pendeta Siregar yang sebentar lagi akan menyampaikan firman-Mu. Kami juga memohon agar kiranya Tuhan memberkati segenap jemaat-Mu, baik punggungan kategorial, punggungan sektor keluarga maupun pribadi demi pribadi, dalam berbagai pekerjaan maupun kegiatannya dimanapun kami berada ya Tuhan. Tuhan, kami yang penuh kasih, masih banyak hal yang akan kami mohon kepadamu, namun belum terucap secara langsung dalam doa ini. Kiranya Tuhan menggenapi dan menyempurnakannya. Kami panjatkan doa ini atas nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Nahi
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madihita sa luhut na. Selamat Advent. Hata ni debata nagabi ujahan ni ngurutta di Minggu Advent Parpudion. Ditotopon huriata ima sian suratnya Apostol Paulus tu halak Rom bidu sada ayat sada sahat rodi ayat pitu songonon ma didok disi ahu surat tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus natarjo gabe apostel jala pinapulik tu ulaun mamaritahon barita na uli na sian debata. Ima di parbaga-bagahian di akka surat na badia marhite-hite akka panurirangna. Taringot tu anakna Yesus Kristus Tuhatay natubu sian poparan ni si Daud ia dagingna. Naung gabi tadap anak ni debata na marhaguguon mangihut totod di nabadia dukehi bana sian hamatian sian ibana hujalohami asiniroha dohot tohonan apostel mangalopokon panguluyon di haporseaon turohani saluhut bangso alani guarne sian nasida do nanghamu na jinow ni Jesus Kristus madapoton akan hinaholongan ni debata jala akan nabadia na jinunay di huta Rom asiniro hamadihamu doho dame siad debata amatta nang sian Tuhatta Yesus Kristus ido sahatna ama kadongan sahapur siaun saat mahita tu Minggu Advent Parpudi di bagasat tahun. Ima Advent na paupaton. Di panomunomuon di haroro ni Tuhatta na padua halihon. Lau sekaligus panomunomota di parningotan di hatutubu ni Tuhatta Yesus. Atabigay nakinhamak kadungan dititikon topik ni Minggu tadi Minggu Advent na paupatonon ima tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Itu topik ni Minggu di Advent na parpudio. Marhite topik hamak kadungan dipaingot jala diajari hatani debatado hita ikot takas panadota ikot takas panomuota di ibana di panomunomotay ima Tuhan Yesus. Idoang go sa sitong na intini topiki ikot takas panomunomuon panadauta di natatomutomu ima Tuhatta Yesus takas do isi do Tuhan Yesus. Ido parjulo na naing pasahaton hamak kadungan molotadok mas sedang manomunomu hita naing takas ise natatomu-tomu ima Yesus Kristus ibanado na pinarbaga ni Jehovah sian narubi sian mula ni mulana ibanado anak ni debata na pinarbaga-baganay na marharoroan sian pinopar ni si Daud idohata ni debata na natabigi ibanado na sinuru ni debata imanak na sadiri lahu manubus jolma sia dosa marhite-hite hamamatena marhite-hite haheheonna asa marhua asa gabe parjak barhita dihanguluan si saliling nililingna lapatan na makadungan au sugari soroi bana tu portibion tanda potita hamatiam ma jabbarta dada hanguluan alai ala haroronai gabe parjabar hita di ngolu si saliling nililing
Marhite-hite haroro ni Tuhan tanah tatomui gabe denggam mamuse parsauratta doho debata. Alani dosa sega parsauratta doho debata. Alai ala haroroda rotu portibion gabe di paulak dipadenggan parsauratta tu debata. Ibana dona gabe Immanuel dona tabigena ken di episteli nama bahen gabe debata gabe dongata Immanuel lapatana dongata ma debata au sugari soi bagus sutta do debata manang alo di debata do hita alai ala haroronai Yesus sisa diri ima Immanueli mabahen debata gabe dongata isenata tomu-tomui ima Yesus napahotton asini rohani debata tu hita jolma. Jadi si jalo otta marhite-hite haroroni tu hatta Yesus ima badan asini rohani tu hatta. Ido hama kadungan nata tomu-tomu di bagasan opat mingguan hatani debata mama kulingi hita asatakas panadauta asatakas panomota diise ima Yesus naung rohian alai neng roh padua halihon lahu mabuat kita tungudu sisa liling ni liling na alani mahama kadungan molo nungatakas dihita nata tomu-tomui ise nata tomu-tomui ise nata paimai ima tuhata Yesus na binarbaga ni debata lahu mangalion hanguluan sisa liling ni liling na totu dakkola maboto ise natatomuto. Turpuk sadarion mangarahok kita ahama si patudu honota songod dia aha si ula honota bohama si kapta nasitong lako manomunom managam haroro ni tuhatay ido narikot nanaing pasahaton ni turpuk jamita sadarion patudu honota si kapta pangalahota dinama nomu-nomu na pinarbagan ito hatay hita. Marhite minggutta sadarion dohot marhite-hite hata ni debata tung takas do di pabua diajari hita dia ma si hangulu honotta di panomu-nomuotta di Kristus Yesus di tuhatta naung rotu portibion jalananeng ro lako mangalihon hanguluan si saliling nililing na dihita. Naparjolo hamo kadungan sikapta doho pangaradiota dituhatay ima adong panadaw didirita pengenalan diri. Hamo kadungan gudang dohita na sutumad da dirita iseho inna alai secara utuh buido ala nidusa dan gebetatad da dirita alani di bagasan minggu panomunomonon ipakulingi hata ni debata hita asa adong panadaw diri turpuk tatung takas do mangajari hita ise hita suang songon padohan ni Paulus hita petung rikok dong manada dirita di jolo ni debata Paulus madok aku surat tinongos ni Paulus na poso ni Yesus Kristus. Kalau di hata Indonesia di dok, saya adalah hamba Tuhan. Kamu kadungan gudang dua halat na menganggap didik Kisimaingon menjadi hamba Allah itu adalah yang luar biasa. Jala dipakai do menjadi hamba Allah itu mengalului hasangapun. Hari tabering mamarhite turpuk janita sadarion sian padohan ni Apostel Paulus didoki bana aku naposo ni Kristus mangajari hita dui asataboto asatatadda dirita ise hita nama numunumi ima naposo lapatan na humuak kadungan anggo sa sitong na nanidok na disi naposo sa hatuban dui hatuban Hatabo tu tabayakon hatuban. Mulu di halak batak mulu dok hatuban. Ho may bah tornin na do. Alay Paulus mengajari hita anggo di jolo ni debata, di jolo ni Tuhan Yesus, di jolo ni natatomu-tomui bahwa kita ini adalah hamba hatuban. Hatuban ni Kristus.
Totu mulu hatuban hamu kadongan iko taat. Uduk hapusat tutuan. Mulu tagwari manuaing kami akka perhaladu sebagai hamba Tuhan. Apakah benar kami ini sebagai orang yang taat dan tunduk hanya kepada Tuhan sebagai Tuhan yang memilih kita. Karena poso ni debata manang naposo manang hatuban saluhut nguluna tergantung sa guru tu hidupna. Dan buwe nun nalomolomona alay ngulunay tergantung tuisa na mamilit ibana. Alani mahamok kadungan di minggu Advent na paupatonon asa tatadda dirita ise hita na manomunomon adalah sebagai hamba Tuhan. Dohonok ku hamba kadungan jo do pamikirata molo didok sebagai hamba Tuhan akka namartohonani me. Dan alay sadi hari ho majalo padidion na badia ingot ma pada saat itu kamu sudah dipilih Tuhan menjadi hambanya. Sadi hari ho majalo padidion na badia. Ido penegasan di kita bahwa kita ini adalah hamba Tuhan. Ay marhite-hite padidioni dilehon Tuhan Yesus nama milit hitai gabe parjabbar hita di ngulu si saliling nililingna. Alani marhite padohan ni Paulus sadarion di paingok do hita. Ya hita pe naung tajalo padidion da badia nunga persidohot hita. Gabe na poso ni debata lako mamaritahon berita nauli alani hita na marminggu na diso dang buido honotta hola nakasitua mayaka perhalado me na poso tetapi kau juga ikut menjadi hamba Tuhan pada saat kita menerima baptisan itu. Disitulah penegasan Tuhan bagi kita bahwa kita ini adalah hamba Tuhan. Dapat dua hon hamba kadongan ahama pangalaho sikap nanaing sipatudu honotta di nama nomu haroro nitu hattai hita ima mangatusi songo dia do ulaun ni naposo ni Kristus. Memahami apakah pekerjaan dari seorang hamba Tuhan itu. Hatani debata madokon natarjou gabe apostel jalan napi napulik tu ulaun maritahon barita nauli nasihat debata. Jadi hamba kadongan lahu mamaritaho barita nauli dakpolan perhaladu. Tetapi setiap orang ima akan naung gawe naboso ni debata. Marhite-hite dia barita horotta akka barita nauli. Marhite-hite pangalahotta si ganupari. Marhite-hite pangalahomi di patudu hokodo na poso ni debata si huto Yesus ho di lingkungan tatadda jala taboto ulota idu hataridaan ni nama nomu ulota ima maritahon barita nauli ima pangulawon doho pabahenan ni debata di bagasan perdalanan ni nguluta nama narihos saluhut nguluta pangulaw doh pabahenan di debata na laho paduahu kita jolma gabi parjabar songon na hudok nakin parjabar hita di ngulu si saliling nililing na mamaritahon barita nauli ima mamaritahon pengorbanan ni Tuhan Yesus marhite-hite hama matena asadohot hita gabi parmonang di Portibio jala parjabar hita di ngulu si saliling nililing na alani mahamak kadungan mangulahon ulaun marbarita naulii naung tajalui ikop pakilalahonot tadui suatu kebanggaan bangga doho songon halak Kristen nang ditonga-tongan ni lingkunganmu bangga doho molo mangulahon akka ulaun naringga ko gabitiruak ko tuaka na asing ditonga-tongan ni akka tetanggam doho lingkunganmu
alai bohama hita laho marbarita nauli tuakkate tanggata hape hita pe di tonga-tonga ni jabu holan na marbadai mungkin dohamuna marbarita nauli hita alai torus holan na marbadai amat tu ina marbadai amat keluarga doh anak konna mungkin aka dohonon nama tu hita beri kamu ma ni halak Kristeni kapar bada-bada duinin gabi mangaliai de bata hita mangatusi ulau ta songot na poso ni de bata imam memerintahkan barita nauli sude gerak hidup ta gabi tiruan dangi kobuanot ta bibil asa na marbadita nauli hita dan alai bolo boi do ta buan buku na badiai lam denggan alai pangalahota pakatayota marado ponak kana asing boy dipahami jala boy di jalo dalam mertua halak nau bigisa ima dapat dua hon hamwa kadungan si ulahonota natarida sikapta di panomunomot taun napatulu hon hamwa kadungan sikap doho pangalahota di panomunomota di advent na perpudion ima mangatusi doho makamuliatehon akka pasu-pasu ni debata mulu mangulu hita nuaing ahadi alani gugum dui alani hamalom dui dado honot tado holan alani asi ni roha ni debata dui alani ragam dua kapasu-pasu natajalo siat tuhatai di pasu-pasu perdagingon doho di pasu-pasu partodio di perdagingon di sarihon debata sadu akan narikot di bagasan nguluta ta coba jota evaluasi rohita tu bandungon ta buat alai ngot na di paradi debata di son na pinaradim do umpahen nabui ho sahat noaing di son daw ngajumu ulu tu hatai mangaradia salut akan narikoti di hita alai hama kadongan dada holan di ngolu pardagingon di paradi tu hatai di hita alai doho do nang di ngolu partondion asa porsia hita marhaposan bahwa nunga di paradi de bata hita ngolu si saleleng nilelengna di ngoluta si nuaingo di paradi tu hatai duk salpu ngoluta siap portibio di paradi ima hanguluan si saleleng nilelengna luar biasa molo dipangido hata ni debata hita manomu-nomu tabering majolo ta evaluasi majolo dirita tatada do dirita nama nomu-nomu tapadua ho taboto do hamu kadungan aha nataula di bagasan perdalanan ni ngulut tanah nasaliling naun tapatudu hoddo songon naposo ni Kristus hita tahamuliate hoddo akapabahenan ni debata dia kapasu-pasu nang tau jalo siya nibana alani di minggu advent na perpudion takas di paingot hita tada akapabahenan di debata asa boto madok moliati tu tuhate ahama upat tahama kadungan molo sitok kita manomu-nomu tuhate ahama si jalot tahama kadungan molo sian parsitutuot tahita laho manomu-nomu haroro ni tuhatta napadua halihon doho manomu-nomu pesta ari natal nanaing pesta honota hatani debata maddokon si jalo otta ima Paulus maddokon asini rohama dihamu dohot dame sian debata amatta nang sian Tuhan Yesus Kristus tabering pat siapa dohani upa si jaloon ni aka nasitong manomu-nomu haroro ni tuhata jaloon na parjolo ima asini rohani debata hahadu asini rohani debata asini rohani debata ima hagogo doho huwaso siat tuhatai mangadopi nasa ragamnya kana masa di bagasan perdalanan ning ulutan molo bui piho mangadupi nasa ragamnya kana masa ahadui holan ala asi ni roha asi ni roha ni tuhatai ima so na hodok nakin
hanguluan si saliling ni liling na. Nang pe sejut-jut kita madai butuh bagasad dosa. Alay say diampuni dope kita. Say disalpuhod dope sudi akka pangalahot ta na sosumani. Asa parsidohot kita tunggu si saliling ni liling na. Napaduahon ahaw patta. Dame na siya debata nang siyan Tuhan ta Yesus Kristus. Imajalotap. Dame na siya debata namar lapata dui adong hagugo odo huaso siya debata tu hita lako mangalo nasa hosom mangalo nasa late ni roha jala padauho dirita siyan aka parbada-badayon. Tabiring me. Molo didok lehonon na tu hita dame na siya debata berarti ima hagugo ota ima sitiopota. Laho mangalo nasa hosom late. Alay dadaholani hamak kadongan. Dame na nidok na dison ima. Hagugoon na siya debata laho mangulahon hati goran. Sa halinari hudokon. Bahwa dame na siya debata ima. Dalatta laho mangulahon hati goran. Basa asabuy dapat kita dami. Yesaya madokon parbue ni hati gora do hadamion. Jala pakorhon ni hadamion ima hasonangan saliling ni liling na. Pering. Molo so di ulahok ko hati goran ingot ma dangadong dami. Ahado hati gorani lehot tu dongammu aha nagabe hak ni dongammu. Lehot tu debata aha nagabe hak ni debata. Lehot tu portibion aha nagabe hak ni portibion. Salpui buat nagabe hakmu. Alay molo parjolo doho mabuat nagabe hakmu. Disima si bolis pitro ayadong do pisi buatomu. Doho maka arta doho maka bagian ni halak tabuat. Buasa masa perbada-badaun dia akan amar hahamarangi ingot. Siakangan membuat hakna. Ala dibereng dope di siadong dibuat dohot hak ni anggina. Nah terjadi dia perbadayon perkara sahat tu pengadilan. Alani molo didok hata ni debata dame da siat debata ima hagugo otta lako pajongjong hati gorang. Jalata bereng ma jol manabohame hitam molo ta ulahon dami. Molo ta parbuehon hadamion. Tuhan Yesus mardoko di Matius 5 ayat sia. Martua ma si bahedame ay guaro donasida anak ni debata. Sudah kita mardokon martua ma si bahedame. Martua ma si bahedame ay guaro donasida anak ni debata. Ahado suhar-suhar ni hata martua. Marjia dan kita he. Molo so taulahu kabe hadamio. Totudo hono itu hatama. Marjia ma perbada-bada. Hai guarom manasida. Anak nise. Asal mahita mardokon. Marjia ma perbada-bada. Hai guarom manasida anak ni sibolis. Alai martua ma si bahedame ai guarod donasida anak ni debata. Alani hamo kadungan nungata kas panadauta panomunomota upa si jalota siat tuhatta nata parbaga-bagi minggu naro halat conota ma ari hatutubu ni tuhatta. Alani naing ma sitong pamesta honota di hari Natali. Naing ma sitong parningotata di hatutubu ni tuhate. Asa marsangap guar ni tuhate. Tajak koma tuhate. Tubu maibana disude gulmi ningoluta. Picat dilehut debatado peti kita. Tikki parasiano. Amin martang yang mahita. Mauliate madihuali Tuhan. Om matutu minggu Advent
parpudi di tahunon minggu Advent na paupaton di panomunomuon nami di harorom na padua halihon huhut panomunomon nami di ari parningotan di hatutubum laho manobus hami laho mangaleho di hami hanguluan sisa liling nililingna nunga dipaingot ho kami Tuhan sungod dia sasitong na hami ikum mangaradi ikon hutad daun nami diri nami botoon nami aha ulaon nami jala botoon nami akadenggan di basam doho pasu-pasu ima mangajari hami Tuhan laho botosa upa si jalon nami ima asiniroham hanguluan si saliling nililingna upa si jalon nami ima dame hasonangan asa dawu hami ali Tuhan sian pangalaho na susuman mauleate ma dihatam Tuhan hanguluho kami may lausima Tuhan pangaradion nami laho mamestahon hari hatutubum di tanggal 24-25 asa marsangat guarmu jalo matang yang nahusobahok kami Tuhan di bagasan Kristus Tuhan nami mauliate madiho amen taparade may deta laos tapasaha ma peliata Ra
Tapasahat ma piliata tutuhatai martangyang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehul-lehul nadinggan doho nasa uli basa na mauliutus. Kupasahat hami ma siyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriyam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam girihir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say pinarbadi ama guarmu, say Roma harajomu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, kuna kami tugihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu. Sadame jalo hamuma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakot Tuhan debata buhina tuho jala asi marohana marnidaho. Di dopakot Tuhan debata buhina tuho jala di pasaur khunma damena tutodim. Amin. Oras badi kita saluhut na